Puri ko. Kaisa, dui, tinta, tei omo kaisa. Kendri mwkhwi ready, cha hoiba siri. Kono phano mwkhwi tong kwrwi, kangbrong bai alu simi tong, tomono se tabuk tongnai ang. Iko Chandrika ni fan khe naidi, AC desi dang kamo, current kwrwi phano chol. Tabuk chwng kendri dengi chalaini yang utus tongkho. Kutuluni am sota naidi. Final look. Bahai khe. Ani lengwi thangma jorao lebu sorbot bo nungkha tabuk. Omo hwnkhe bwskango thaichuk bagani sokphaimani munkha hwnkhe tabuk. Som bai simi se khlaio phiya bo omo chini chana kwrwi. Omo kok thaipung kumun sokphaimani. Bwskango hwnkhe ani mui munnani bwkhano thangwi tongkha mono. Hwnkhe omo hwnkhe ang banta khulwi tonwi rikha suya. Good morning jotono no, hwnkhe tabuk kisa ang himwi phaidrop. Amo se tam sanani miya ni simi ani bwsarok sakur baimani ta sari do, tamni hwnkha hinkhe miya ani samungo thangphuru ang wngkha bo yakungo sorkanta paui phaikha, hinkhe ba aboni pore se yakung to sajakno sajak, hinkhe yang left side yang yakni o jaga bo tok side jakmani saui tongkha mar kheno, hinkhe ba haiphano se kisa miya samung thang phaimani bo kisa kosto wngkha, satung kwpra maya diba, hinkhe ba aboni bagwi bwsak kisa sakurjak hinwi himwi phaikha. Yang bo sao, yakung bo sao. Mane bwsak sakurbo hinwi se ang kisa nongkhoro do himnani bagwi. Tamhwna yakung sai tongo, bis kai tongo, haiphano himwi le manwi tongo, aswk le ani bo soijo tongo, aboni bagwi se ang haino kisa eko himwi phaikha ta hinkhe. Uff, ta sadi, mane phungo khe kisa choli drop no thanda wngwi tongo. Phiya ba dibor karwrwk, tungrwrwk, aswk khe hop hop, abono tungo da hwnai, umaio da hwnai, kunu sai se maya, bahan se ma yoksao. Pura ani mo hai. O jaga bothrai chikon chikon phaijak, satung tungmani bagwi yango bahai pura bothrai chikon chikon phaijak. Allergy hai ta belai tungmani bagwi hinkhe uanasukha agi rogo le tung phano omo hai wngya, hai phano taklai ni satung belai tungma hai ma tongo ang khe. Mar wngsukha pura. Hinkhe tini ni video hinkhe ang uskango ani mango garden ni thaichuk je sokphaimani do. Abo to kwthwng kwthwng se hinkhe kwthwng kaisa chainaimani mane thok ya do abo o chini normally thaichuk kwthwng ya da abo hai ya. Tamjani kaisa tam hwnai ang wngjakya ta fresh thaichuk hai wngjakya. Haiphano abo munui se chajaknai phung khe munui chana hinwi nasingwi tongmani hinkhe abo munkha. Ang munmani pore chabo chakha hinkhe aboni tam hwnai taste je aswk khe thogo, o je mango banana aswk khe thogo. Hinkhe abo tini norok ani o video ni through tei nuknai hinkhe nai tongdi ani video no paisak jora tei. Hinkhe miya ta ang video upload khaimale miya kisa ang busy tongmani bagwi hinkhe ko norok omo hai kheno ano logi rwi tongdi tei ang saimano norok ano omo hai kheno logi rwi tongnai hinwi and logi rwi tongmani bagwi belai belai khe ani bwkha bai norok jotono no hambai mar kheno. Ono phungai siri siri kisa hinwi phaimani sampla bubar motom man naigadi. Pura siring mane borok rokni kunu khorang kwrwi suru toksa toktwi ni khorang simi si rosai tongya diba abo hai hinkhe pura khna togwi tongo. Tini satung tongo nai mar khe hai se. Tini ni breakfast hinkhe tamo tamo ang phunuknai. Tini ni breakfast o tongo puri tamo tamo. Ekta, duita, tinta. Ui, omo hinkhe abo tamsa khe sewai. Omo miya som pai phaimani. Mono kisa direct gana hwnwi mo miya sui tongmani. Omo dippa. Oro som danai. Le, bangai thangkha le. Tei ordek tongkha, mo teksa supungwi ne kholobwi rwnai. Hwnkhe omo kupulung khe dabai kha. Oh my God, abhi to jana padega re. Tini hwnkhe ko kangrong berang bwrwi khainai, aboni bagwi kangrong raina kha kaham khe. Ono tabuk sui bo najak, ono just twi kutungo khiklaina simi se. Kangrong le kisa kwrak bwla dati muya, aboni bagwi bono swkang ma muphunai ta. Nai tongo, kangrong swkang mungra swkang, aboni pore som moso berma rinai. Berem bwtwi o banta rwna hinwi phaimani amse. Chini Miss Tripura ni tomato thai tongkha ko. Bo to nogo thangjak phaiya ko. Hwnkhe bini phantok bo thai tongbai khe naidi. Iko omo kaisa kotor khe thai tongkha. Mo ayang bo kora kwbangma se. Hwnkhe banta kisa kholgana berem bwtwi rwnani banta rwna hwnkhe motom khe mui thogo ta. Baksa baksa to banta chaya. Haiphano je chanai rok hwnkhe mar kheno thokjago hai se. Tabuk khe somoso berma jotono rwbai kha, 150 thaini thaitham khiklaiwi rwkha. Ekdom thaske kudugwi tongkha, tei kisa hwnkhe banta rwui tikhlai se mankha. Sabo. Hinkhe omo hwnkhe ang banta khulwi tonwi rikha suya kubui, mui tei kisa bwtwi kom wngkha hwnkhe banta rina bagwi. Banta su tonmani omono ri risinai. Hwnkhe tei waisa banta suwi naphika tabuk ang muiyo khichonwi risinai. Mui bo munri muntwi wngwi tongkha hwnkhe ba munna sai swkang kisa ri rinai bahai motom khai chanani bagwi. Omo hwnkhe chini butuli muya budok songwi tongo tabuk. Tini diborni muiyo tamo tamo tong phunuknai, mo kangrong bai derasok bwtwi khaimani, ang berem bwtwi khaimani ta hwnkhe tei tongo putulini muya gudok, hwnkhe mo tongo muya chakhwi tei miyani mangso tongo. Tamo to phaikha tini beraina thangmani thaipung. Ani teibo mwnamwi tongkha. Twi nang salgra de ang khailai. Kwbangma mas kabarni mar wngkha. Kaisa suma chana ang takle mar wngkha. Boini se aini kak bai boina o. Thaipung kumun rohorjakmani sabo rohormo. Wow. Bojong simi thaipung kumun chana muchungmani. Omo ko thaipung kumun sokpaimani. Bwskango chana hinwi naimani bwswk khe mar wngkha. Kwthwng khere. Tini khe ma chasinai kumun. आज आया है हमारी नई नवेली दुल्हन, हाँ। हम लोग भी जब शादी करके आएंगे ना, तो करेंगे, हाँ। ये झारखंड का दुल्हन बन के आया है हमारी निभा। बहुत सुंदर लग रही है, पहले से एकदम चेंज हो गई है ना। इस तरफ देखो, वो अंजलि लोग देखेंगे तो बहुत सरप्राइज होगा रे। चूड़ी बहुत सुंदर है, देखो। कैसा लग रहा है अभी, मतलब पति को छोड़ के आया, कैसा लग रहा है? और पति भी तो उधर उसका पोस्ट में चला गया ना। 6 तारीख को जाएगा वो। हाँ, तो नहीं निकला है अभी तक। आर्मी में। ओ, आर्मी का बीवी है ये तो। नेक्स्ट नई दुल्हन कौन आएगा? रूम में किसका इंटरव्यू आने वाला? Money plant ba. Kotor kotor kha ble mo. Marang kha mo. Tini hinkhe kisa beraina phaijak town o, hinkhe yang Radhanagar side hinkhe no alada town hai wngwi do, ayang Shakuntala market bwkhak hinkhe alada town hai wngo, norok bo da ang hai wngjak kisa comment khai sana ta pokbai, ang khe abo hai wngjago da, ang age phano abo haino wngjago, yang Radhanagar khaksa town, ayang Shakuntala bwkhak alada, yang bo hinkhe ang teisa clean hai wngjago, yang side o Radhanagar side o wngkha hinkhe ta, norok khe bahai nangjak comment khai sabai di. Lengma lengsa phaimani swkang sorbot se ma nwngnai, lebu sorbot sombai simi se khlaio, phiyaba mo chini chana kwrwi. Thokhe ba thokjakha, thokjakha, ei nwng riba nwng he. Nwng di nwng. Nwng di. Haino lengwi phaima jorao se lebu sorbot bo nwngkha, tabuk khe omo swkango thaichuk phaimani mo bo monkha na bwlai na kormo kormo wngkha. Mo se raijak sinai tabuk khe. Tabuk hwnkhe uskangni je mango banana rwphaimani ano omo tabuk ang raui tongo. Kholai patla mani aswk khe patla sa, uff, ang bo hamjak sukho, ekdom hamjak sukho, ang khe mono tabuk ranai. Ramani pore hinkhe taste khainai ta bahai kothok da, bahai kwkhwi da. Omo hwnkhe uskango thaichuk bagani sokpaimani munkha, hwnkhe tabuk khe lengma lengsa samung phaimani chasinai thanda khai. Je khini khini thangkhe ani ba kwpal hamani naidi do. Tini sor kanta pai phaimani samung paio hwnwi ne just phainani phuru se pura ta phano kisa kisa obo wngwi tongo, kuthuk khe thangjak se mo. Mane sor kanta ta aro stage swnamwi tongo, hwnkhe ba abo himwi phai phuru aro ko buphango ta abo sor kaijak hwnkhe ba abo bahai khe jani juta rwjakma tei habwi se waisa oro hapkha hwnkhe ba. Uff, abo juta sokoknani se bwswk kosto wngkha hwnkhe abo paikha hwnkhe no dwng dwng saimanwi tongkha. Bahan pakhana no hwnwi kubu kubuni tei tabuk khe haino pura biskamani mar wngwi tongkha. Uff, kwpal le hamliya mani bo. Butulini am sota naidi. Final look. Bahai khe naithok wngmai o khoyo thoto tongo tongkha. Kaisa nanai do. Wow. Omo butulini am sota. Chaini gana. Thokmani. Tasty wngkha. Tabuk chwng thentwrwi dengwi chalainai yang utus tongkho. Omo moso kolom khe. O season ni thentwrwi khak tongphaimani ta. Buphur paikha sa naithok kha sa. Swkang ang thentwrwi no dengwi nakha, amoni pore dengnai moso. Moso dengmani pore hwnkha hwnkhe thentwrwi bai moso no ek logi haino hai dengphinai ta. Wngkha tabuk thaske dengwi tongo. Thentwrwi mwkhwi ready, chahoi basiri hi. Yang phaisi de, satono. Chanai oro tongphino. Thentwrwi mwkhwi chamani pore phano se yokla liya eko thasuk rai tongo Anjali tabuk. Gonita. Aswk khe yokha. And omo hwnkhe ani baby ni bagwi special, ani baby nasingwi tongkha na. Boni bagwi mo. Yokjak yang. Yokjak yo. Tabuk hwnkhe ang sokpaijak medicine dogano, kolomani kolomani ta sasiri fan rijak phano tungphlamani hinkhe tabuk ang tamni bagwi phaijak ba. O kanta pamani abo tok side rijakna hinwi phaimani aswk khe tungphlamani gwdana rok yokbai sukha mar kheno tini. Iko Chandrika ni fan khe naidi, AC de sida hwnkha mo, current kwrwi phano cholinai jat bini mo. Chasukha. Current kwrwi phano cholio. Do, light didi. Wow, abo bai very good. Video khaimano tabuk. Kaham khe. Kono phano mai khiteng kwrwi, kangkurong bai alu simi tongkhe mono se tabuk bo tongnai ang. Omo sara tei kono upai kwrwi, wngya khe mai totra lai ang nai. Haino hai norok jotono belai belai kheno hambai ani video no nai tongmani bagwi. Hinkhe norok jodi no ani video no chajak tongkhe like khaidi, share khaidi, tei tabukbo norok ani channel no subscribe khaiya tongkhe subscribe khaidi, tei tinini video naimani bagwi belai belai kheno hambai. Hinkhe malai lai phinai chwng ani kwtal next vlog o.